koronie tutaj naszych chicagowskich zespołów góralskich. Małych siódmych prowadzi pani Mariola Mludek. Witamy bardzo serdecznie. Mariola, mogę cię zapytać, ile tych takich małych i większych siódmych jest? Tak na oko. Jak na oko dzisiaj, no nas nie jest tak dużo, ale w zespole jest nas 79 dzieci. Słuchajcie, prawie 80 dzieci. Wyobrażacie sobie, jakby tu wszyscy przyjechali? Mariola, to w przyszłym roku chyba na zewnątrz będziemy tańcować. Na zewnątrz. Oddajemy mikrofon. Chłopcy, przyjdźcie tu bliżej. Będzie nas nie. O, bo oni chcą tańczyć? O, potrzebuję parkiet. Jeszcze tylko sekundka. A ja przypomnę. Dziękuję bardzo organizatorom, że możemy tu dzisiaj gościć. No i co? Przed Wami występ małych siódmych.
Krásně dzieje. Jestenie chujowo, dopiero się uczę, będę przeskakował z jabłka na wózek. Ah!
Muzycy, nie żałujcie Smycka, bo ja wam zapłacę ilość Dąbycka. Bo ja wam zapłacę ilość Dąbycka. Kochani, jest z nami nasza kandydatka na królową, Gabrysia Strączek.
Zagrajcie z mi chrzastanego, zagrajcie z mi muzycy, wiosę łobok spod niewodu, karowody z bunicy. A teraz zapraszamy Was wszystkich do naszego wspólnego kolędowania. Przyleciały z nieba wieżaste anioły, każdy uśmiechnięty i każdy
płoć. Mali i młodzi siódmi. Dziękujemy bardzo. Prosimy o wielkie brawa jeszcze raz. Mali siódmi i młodzi siódmi. Bardzo byśmy prosili Kasię z nami do zdjęcia. Możemy zrobić jedno zdjęcie. Kasiu, gdzie jesteś? Pani prezes, Tak czy nie? Robimy z Grinchem czy nie? Kasia Romanowska, zapraszamy tutaj. Kasiu, możemy Cię prosić do jednego zdjęcia? Zdjęcie, więc ja przypominam, że Mikołaj jest już na stanowisku. Wrócił z przerwy na lunch, na kawę i jest gotowy, żeby zrobić sobie zdjęcie absolutnie z każdym dzieckiem. Albo z każdym dorosłym, który jest tutaj na sali. To zdjęcie będzie można wydrukować i jeszcze dziś, drodzy Państwo, zabierzecie je ze sobą do siebie do domu. Sprzedajemy również losy na loterię. Przed nami jeszcze jedna taka mega ogromna sesja losowań. Te bilety można kupować po $5, albo jeżeli powrót do zdrowia jest w wysokości, ale koszt leczenia to $250,000. I tutaj nasza rola się teraz. Trzeba zebrać te pieniądze możliwie jak najszybciej, żeby dać jak największe szanse na to zwycięstwo nad tą fatalną chorobą. Bardzo, bardzo dziękujemy. Ale po powodach, każdy